Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagayam nagpailinged itinagan nga Ivy, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Saan ko anaanusan tinangasikaso iti inak? Isu ita ti pagbababawyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ivy dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Joel, umay ka man anak ko. Apay nanang. Ipan mo man iti silid ni nanang to'y kanon na. Apay asan ada kayo timangipan ngay? Nagaduntuman nga artinan. Tila ibagbaga na sakit. Inton mapan ko ipa-check up. Awan mo't nga rod ibagada sakit na. Sige nga rod nanang. Siya kung timangipan iti kanan ni Lola. Maalang nga rod. Agsubli ka adagos na mga tayon tumatan. Ha? Apay ngay asaan nyo pala ang ayaban ni Lola? Dito'y kusina tayon amangan. Makapawan ganas nga rod akasangsangot na nakaararte. Iso abay am nga iti silid na latan amangan. Total marigrigatan mo't lang nga magmag na. Sige nga rod nanang. Ipan ko ti kanan ni Lola iti silid na. Umay ka sumangon iti lamisaan, Fidel. Mangantayon. Ang pahimat ni Joel. Imbaon ko lang amang ipan iti kanan ni nanang iti silid na. Kasta ka di. Nalangarad. Mangantan. Aday tamat gaya man ni Joel. Apay nga awit mo pa ilang ti kanan ni nanang. Di namat kaya't timangan. Ay na, mangrugi man nga tati kinaartinan. Imbatim lata ko man iti silid na, tamangan tulat na. Ibundaris na nga rod kanuno ibatit. Umay ka nga rodan tamangan tayon. Bay, amdi ta mabisinan ni Lolam. Gungguna na, tanakaar-arte. Unay katikas na panagsasaom iti inam, Ivy. Ingkakit di aywan atap no mangan. Marwam laeng, no kasta ka na yun ti araramidag. Ket bay amlat nga rodan ang mabisinan. Kasano no ad-ad nga agsakit. Mabalin ka di. Mangan tayo pa'y nga umuna. Umay ka mat sumangon, Joel. Nanang. Apay manan asaan kayo amangan nanang. Anya manan ti problema yo aya. Saan ak nga rod amabisin? Tilikod ko tinasakit. Ilutom man kit de. Ay nanang, mangrugi kayo manan. Ado pa'y ti aramidag. Saan aday ta ililot ti bagbagayo. Mangan kayo kit din. Tapno saan kayo ang mabisinan? Saan ak nga rod amabisin? Nagpaidam kalakit din nga inadak. Ay nanang. Awan mapasamak iti biyag tayo no day talatan mangililot iti bukot yu ti aramidag. Nasakit nga rod. Apay, nagrigat lakit din aya nga ilutam. Kasanukit na kaida kayo matlatan. Di kayo pa'y matbumangon. Nasakit nga rod dagito'y sakak. Ay, kasta kayo mat. Awan latistan nasakit kada kayo. Pumanaw ka nga rod dito yan. Saan nakmatlaang nga ilutan. Mangan kayo pa'y. Urayan kayo amalpas amangan taalaag tinanganan niyo. Agur-uray ti iinawak iti kusina. Ay, unay kan. Kunak lang nga roden asa anak amabisain. Ay, makamo kayo nga rod. Panawan kayo man lang. Papanam, bakit? Mapanak man na balay da arsing. Anya ti iba gamit ti kabsat mo? Ibaga kasublatan nakmat. Isumot ti mga iwan ka ni nanang. Imbag, ano kayat na? Ket no adda trabaho dang agpadpada kini bakit na? Uray rumbang laang adwa kami ang mga sikaso ka ni nanang. Saan asyak laang ti agibakbaklay iti obligasyon. Ala, padasam nga rod nga ibaga. No anyamat ti makunana. Anyat ibaga manang. Imaya, takayat ko nga ibaga sumublat kamat ang mga iwan ka ni nanang. Anya? Ammumot nga adda trabaho, manang. Kan adda mat trabaho ti asawak. Awan kadwa ni nanang dito'y balay, no pumanaw kami. Imbagkan ka tawan trabahom. Balay laang ti ayan mo. Kat, gaputa kastan, syaklat tangarudan ti agibaklay iti obligasyon. Ano manang? Tas ikakat nga rod tinawaya ti oras na. No agkasapulan ni nanang iti pinansyal, nakasagaan akmat at tumulong.
Saan laeng asyak ti anak, Arsing? Adamat obligasyon mo kaninanang. Pasensya kan manang. Ngam kasanulaan nga ni nanang, no alaak. Awan mang bantay kan kwa na dito'y balay. Mabit lang manang. Alam da ito'y akwarta. Imbag lang nga igatang mo iti masapsapol ni nanang. Saan akwarta ti kasapulak, Arseng? Pasensya kan manang. Talaga asaan amabalin nga alaak ni nanang. Apay balasang ko. Anya ti masapul mo. Agpatulong ako makada kayo, ante. Agpatulong? May papan itay? Ni Arsing kasauyo man, ante. Tasublatan namat ni nanang. Padasan namat nga aywanan tasaan lang mat asyak ti anak ni nanang. Apay. Marigatan ka ayakan ni nanang mo. Awam matrabaho. Kasanungay maaywanan ni Arsing te inayaw kaada matrabaho na. Katagsakripisyo di sumardeng pailaang agtrabaho. Ay nabalasang ko. Sika ti babae. Mas maaywanam ni nanang mo. Saan ka kumamot nga agbalin na makasarili? Dumawat kalangan ititulong pinansyal ka ni Arseng. Sige nga Rodante, no saan da ka matulungan, mapana ko. Kumusta nga itinapanam? Anyati ko nati kabsat mo. Saan na ka no amaasikaso ni nanang? Kunak tumat ngamin. Kasano kat adamot trabaho na. Makapasuron! Ano, sam ka din bakit? Manula nga tawon ti panagbiag ni nanang mon. Ipakitam kit di ti panagayat mo kenkwana. Kasanumat ngamin, kat nakarigrigat nga aywanan. Awan ti may saasaukan kwa na. Ugali ti bumakit isungayat atidog mo kumapay ti pasinsyam iti inam. Nga dagos. Ay, nanang, ni Lola, agas-asok silid na. Ay, bayam dita. Yung kakitaan na. Itay pa yung agas-asog. Ilap-lapas ko ti assignment ko. Nagadungamin tim para mi day school me. Kat ilapas mo laktan artilaang ni nanang dayta. Sa anak nga rod makakonsentrate iti araramidak. Gapo iti mangmangag ko apan agas-asog ni Lola. Maalang nga rod, mapan ko kitaan. Anya ayat ti problema yo. Apay nga asog kayo lang nga asog. Makadisturbo kayo mat. Nagot-ot ti sikat ko, anak ko. Ay na, nagadulakit din nga artiyo. Anya nga ron kayo ti maaramidak no naot-ot. Iluutam ko maitila na Ay na, unay lakit din ti kastoy aya. Nagregat ti agaywan iti bakit. Hapay aya adinak maan anusan, anak ko. Alaman langan, ilutak itila na ti sikat yaw. Apay nga da ka, Arseng. Umay mo ka din sukunan ni nanang? Umay ko lang bisitaan, manang. Isutibilin ni Antinida. Napan kapay gayam nagipulong kan kuana. Una, ipabaklay mo mat kanyak ti obligasyon ta ka ni nanang. Manang, awatam kumamot ti sitwasyon. Alawanan, nagadupay lasaom. Sa nabale, tatunggal day off ko, umayak dito'y balayo, tasyak mat ti mga iwan ka ni nanang. Tapno makainanakamat. Nasaya at mat nga rod, no kasta. Alang nga rod, mapanakon iti silid ni nanang. Saan mun sapay adinigdigos ni nanang? Sa balin ti payud na. Uray ti silid na. Ay na, nagangdod. Kat, di na nga rod kaya tagdigos, tamalamin ka no. Kat ipapudot mo ati pagdigos na. Uray nga rod, mabutang latang agdigos. Pilitam ugali na ti bumaket mabutang agdigos. Ngam pilitam. Baybay ka di anak ka ang angdod. Unay kamatan manang. Di mo pa'y maasikaso an aimbag ni nanang. Kasanon, no adda umay mang bisita ka ni nanang. Kasta ka di anak ang angdod. Alawanan, pilitak nga agdigos. Bumangon kayo di tatagdigos kayo. Anya, pagdigosan nak. Tama di ti payud yo. Sakit, maditi angot ti silid yun.
Kasano, no daw may mangpasyar kada kayo. Diyak kaya ti agdigos ta malaminak. Kaya't naksamot ta napatayan. Anya apatayon nga ibagbagayo. Agdigos kayo kitday. No diyo kayat ang makapungtutak kada kayo. Sikan ti agdigos no kayat mo. Bumangon kayo kunak. Umay kayo. Ayan na iko, di mo guyudan ti imak at masaksakita na. Ipanmutoy ka nun ni Lola mitisilid na, Joel. Nanang, Darasam tamangan tayon. kasano ngay no saan naman ang akayat timangan? Ibatim latan itisilid na. Sige nga rod, Nanang. Nanang, saan kumatan amariing ni Lola? Kasla saan matan nga angas? Anya, tila ibagbagamat. Amang ano nakaturog laang. Ingkariingan na. Saan mat nga agreeng? Umay ka man, mapantay itisilid na. Darasam. Sige. Nanang! Nanang! Saan sa mga agpayson nga umangangas? Ha? No kasta? Awanan ni Lola? Ay, Nanang! Apaya bigla matanti papatayo. Apaya jak nang ganagasog kayo. Apaya pinanawan na kami matan. Nanang! Pakawanan na. No saan kayo anaanusan nga inaiwanan. Pakawanan dak no niya tinagkurkurangak nanang. Day tatay ko na daan naglibas anatay. Apaya naglibas ante. Amang ano amo na saan mo na maanusan. So akin ay kayat nanti matay. Anya, kasta nga ta, ante. Kung konsensya ang daksama titi kasta nga ibagbagayo, ante. Saan ka kung konsensyaan? Kayat kulaang nga ibaga. Nga aging ga iti maudi agon daway. Kat kayat na nga ipakita ti panagayat na kada kayo nga anak na. Saan nan akayat marigatan kayo? Ante, amom ka de. Dinatay day di amayo. Ado tinagaram iti inayo. Gampulos ngawan inaklon na kadakwada. Gaputa mabuteng ka no. Nga mga no makatumpong iti mang maltrato kada kayo. Kasta ka di, ante. Nalaos a panagayat na kada kayo nga anak na. Amom ka de, nga dinasikugan ka asaan ka nakalpas iti adal mo. Kat pirme aladingit na. Ngam sana gimurakan ka. Anti. Ngam nakaturpos mat ni Arseng. Nalaos aragsak na. Kamaudyanan na kano. Napadasan natin nagpagraduar iti kolehyo. Makasangit ang kadagita nga istoryayo, ante. Agbabawi ak. Tasaan ko na ipakita kanina ng tipanagayat kumatkan ko na iti maudi akong daway. Amom, oray siguro saan ka dumawat iti pamakawan iti inama. Amok ang napakawan na kan. Kasta ti panagayat na kada kayo. Kasta ti panagayat ti maysa nga ina iti anak na. Ketrumbang kumalaang asubadan iyo matday ta a panagayat. Nanang, pakawanan da ko man no saan kayo anaanusan si bibiyag kayo pa. Agpapabawi ak. Ngam awanan maraminak. Nalanawan ti amin. Agyaman na kada kayo. Itinalaw sa panagayat yu kada kami kani Arsing. Saan kayo ang mapukaw iti lagip ko? Kandito'y pusok. Sapay ko ma. Tagkita tantupay iti may kadwa biyag nanang.
Patpatgan ka unay. Aging ga ita, numalagip ko day dinanang agarubos dagiti luluak. Gaputaan mok asa anak ang nagbalin anasaya at nga anak. Tuy pagayam mo, Ivy. Agyaman ak pagayam Ivy iti daytoy apakasaritaam. Ket timakunak, anusan tayo kuma nga aywanan dagiti dadakkel tayo. Taamin tayo kat agtungpal iti panagbaket wenno panaglakay. No ammo tayo nga aywanan dagiti dadakkel tayo, isunto met ti aramiden dagiti anak tayo kada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Ivy, manipud probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito yung istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay ni imbag nga oras kada kayo amin.